Вӗрентекенсен ӗҫӗ яланах чыслӑ та сумлӑ пулнӑ. Вӗсем пирӗн малашлӑха палӑртакансем тата хатӗрлекенсем. Пӗтӗм тӗнчери учительсен кунӗ ҫывхарса килнӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентекенсене професси уявӗпе саламларӗ. Чтоб долететь могли словно птицы до мудрости заснеженных вершин. Чӑваш Енре ҫак кунсенче ӑшӑ та ырӑ салам сӑмахне илтме 22 ытла ҫын тивӗҫ. Кӑҫал кӑна республика шкулӗсене 300 алла яхӑн ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Вӗсен витӗмӗпе ҫитӗнекен шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ шкул ҫӗршыв шайӗнче ялти чи лайӑх 300 вӗренӳ учрежденийӗсен шутне кӗнӗ. Ун пеккисем пирӗн республикӑра 11. Хулари чи лайӑх 500 шкул йышне Раҫҫей рейтингне Чӑваш Енрен пилӗк пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Куславккари иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул директорӗ Эдуард Выйгитов вӗренӳ тытӑмӗнче 22 ҫул ӗҫлет. Учителӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене юратни тет вӑл. Образование вӑл малалла ертсе пырать, мӗншӗн тесен образование вӑл, ну, можно сказать, двигатель прогресса тетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн алӑра пуласлӑх, пирӗн пуласлӑха ҫӗтермелле мар алӑран. Сирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ӑслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекенсем мӗн пӗчӗкрен пирӗнпе юнашар. Вӗсем пире пӗлӳ илме, ырӑпа усала уйӑрма хӑнӑхтараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ вӗрентекенсене саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Валерий Ризюков.